的生气路年，山舍梦卡蹦能奔卡如里格鲁鲁尼耶，格来佩杰主桑欧阿歪那沙林耶，格来耶那杰主沙林尼耶。生âm rê ra sang xe ri nơ công sơ ri ni nơ chu rơ ni ye cơ rai pe rơ khai cha sha đầm bu lâm ang ni de ni la lun bu sha ta mu lang ke ni si về ye sum ban te chu nan i sơ sương ang mi ye ra ga ma tan ta nun ma ta ang mi ye sa gong se răng nơ ma cho lam ali cơ sa nong đun si su khang pe Yesu ang ale cho mong na sa anen ra ne i mai yang si ra ni cơ rai na sa ra pe ni nang a na sa ma ra a pui we sa ra sa re pe ni sa o awa ina say wa ya gumi garai mar dang ta ta gong sharing ye ne shum da bu we ang ni ye da ga ni garai mong tu ami ni ta garai mar dang ta sera peni sa gam peni da gong sharing we alta e we ni cha te wa da pulam long alta hallelujah mong sa ne gong sa de al ne le lun shong ni ram sum dang bang i sơ cơ rai i si đây sa gong cơ si san nơ pa mơ ra sung si lun lan đơ pa rớt sang se ri sang về i chu rân đơ pa i ye a pui we sơ ra sa re pe ni sa o awa ina say wa ya gumi garai mar dang ta da gong sharing ye ne shun da bu we ang ni ye da ga ni garai mong tu ami ni ta